Uva Radesi oye! Mbona wumva neza? Radesi oye! Radesi nguvu! Radesi hakuna nguvu kabisa mtaani. Radesi nguvu! Nyakubahwa mukuru w'umugambwe Radesi, icegera canyu aho musangiye amabanga yo kurongora umugambi wa Radesi, banyakubahwa urongoye imigambwe itandukanye, abona urongoye FPR guhaguruka ukamuramutsa nawe ukabaramutsa. CNL nabo nyene bohaguruka mukabaramutsa. Hariho abaje baseruka Iprona, nabo nyene bohaguruka mukabaramutsa. PIT nabo nyene bohaguruka mukabaramutsa. Sinzi uwo ninoba nibagiye, ya nawe nibagiye. IPD, IPD zigamibanga iko wapi? IPD zigamibanga. FEDES Sangira, yes. Ubundi nta bandi. Ku izina rero ry'abo batumire bose nabo batantumye, mugabo ijambo ni rimwe, ni ijambo ryo gukeza umugambwe Radesi kuri iyi myaka 32 umaze, ni ijambo ryo kubafata mu ntege kuko haciye imyaka myinshi. Umugambwe Radesi turawuzi, twarawubonye, mugabo hari haciye imyaka myinshi tutawumva. Mugo no munsi dukomera amashi izi ndogo ziri ngaha kubona bagiye ku mugaragaro bati natwe dukeneye gusangira n'abandi ikivi cyo guteza imbere igihugu cyacu. Mbere nkabonera akaryo ko kubasaba mwese, umwe wese ahari, tuvyaguruke twibuke umushingantahe Nzeyimana Joseph yawushinze atakiri umunota umwe. Turashima ubutumire mwaduhaye, turabushima, hanyuma tukaba twaje kugira ngo twifatanye namwe, kugira ngo dufatane mu nda, cyane cyane muri ibyo bihe twimirije amatora. Turashimira umukuru w'umugambwe Radesi, we yatumye abanywanyi biwe ati genda mwiyandikishe, kuko hariho abandi Barundi bavuga ati ntimuje gutora, mugabo we yarahise abanywanyi biwe ati mwiyandikishe, kuko ureka gutora ntureka gutwarwa. Ndashaka gucunga, ureka gutorwa ntureka gutwarwa, kandi ugatwarwa uko udashaka. Nicyo gituma rero dushima ingendo y'umukuru w'umugambwe Radesi, kandi tugatumira ko n'abandi Barundi bose. Ibyo muhindura muzobihindura mu kazu k'amatora, ntimuzobihindura mu ibarabara, barababesha, muzobihindura mu kazu k'amatora. Ngo rero mu matora muhindure mu matora. Twebwe abatama rero twabonye urwaruka nkamwe, tutitoje kubashigikira, tuje kubashigikira kugira ngo urwaruka namwe mufate iya mbere, aho twananiriwe namwe dukorere mu ngata. Nkarangiza saba nabo twa abashitsi bagenzi bacu, bubiri buvurana urufu, kandi urusasa rw'imbaragasa, kuko nyamuyigendako. Ibyo byose ni imigani y'ikirundi, kandi mu Kirundi bavuga bati gukusa ikibiri ntihagende umwe. Ejo rero mu migambi murimo, abo bose turimo kugira ngo dukuse ikibiri, nibaza yuko bizokenerwa yuko dufatana, dufashanya. Uwo mugambi wo gufashanya utanga uno munsi canke ejo, kuko hirya y'ejo ni kure. Turavye ibiringo vya CENI, uko CENI yatunganije ibiringo, iriko iravyihutisha. Mutihuse murarengwa n'ibiringo. Iyo migambi baciye yose ni iy'abakurambere, nayisanzeho kandi nzoyisigaho. Tukifuza yuko ikibarirwa coba cumva, icyerekwa kikaba ikibona. Mu kurangiza, abasuye gukeza inzego zose za RADES, tugakeza n'abaserukiye n'imigambi ngaha, turababwira nti umunsi mukuru mwiza.